Byłem pierwszy raz w Bangkoku, mieszkałem na Sukhumvicie i mi się nie podobało. I teraz już sobie przypominam, dlaczego tak bardzo mi się nie podobało. Zdecydowanie lepiej mieszkać w starym centrum. Jesteśmy właśnie w dzielnicy Sukhumvit. Jesteśmy tu dosłownie kilkanaście minut, już chcemy stąd uciekać. Dlatego wybieramy najlepsze z możliwych rozwiązań, bo tutaj korki są wszędzie, ulice są kompletnie zakorkowane. Pojedziemy BTS-em. BTS to jest takie mniejsze metro. My jesteśmy obecnie na centralnej stacji, a teraz dojedziemy sobie nad wodę i tam z piera weźmiemy sobie łódkę i łodzią popłyniemy do samego centrum. Jest plan. Idziemy kupić bilety. Teraz najważniejsze to upewnić się, że wsiądziemy w dobrą stronę. Dobra, przeszliśmy już przez bramki i teraz znaleźliśmy prawidłowy peron. Jedziemy w stronę Bangwa. No i wysiądziemy sobie po drodze zaraz przy rzece. Następna stacja nasza. Wysiadamy. No i teraz szukamy miejsca, gdzie odpływają takie łódeczki, którymi się przepłyniemy po Chao Phraya. Okej, dotarliśmy i mamy mały problem, jak zwykle ogarnąć, gdzie to się kupuje. Chcemy tu jechać do N10, czyli Pranok. Oczywiście wiecie, jak to jest. Byliśmy tam, odesłali nas tu gdzieś. Byliśmy tu, pani nam powiedziała, że tutaj. No to idziemy tu, ale my nie chcemy hop on, hop off. My chcemy tylko one way. Zobaczymy. Widzę, że wszyscy się tutaj kłócą. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Chyba się udało. Okay. Super. Dobra, mamy to. Mieliśmy pełen sukces. Nie dość, że udało nam się odwiedzić wszystkie okienka, to jeszcze poznać wszystkie przemiłe panie, które nie mówiły nigdy po angielsku, więc posługiwaliśmy się na migi. Pani odsyłały nas do każdego okienka po kolei, aż w końcu wysłały nas do jedynego, do którego nie chcieliśmy iść. A okazało się, że tam możemy kupić bilet na naszą wymarzoną podróż za 30 tajskich batów. No i teraz co? Teraz czekamy i zastanawiamy się, o której będzie łódka, bo jedyna informacja, która jest na tablicy, to taka, że 40 minut, ale tutaj jest kilka łódek, więc nie do końca wiemy, czy to się liczy. Mam nadzieję, że będzie szybciej. W każdym razie ja kiedyś już płynąłem tym tramwajem, to jest bardzo fajny środek na promocji i bardzo go wszystkim polecam, bo nie dość, że można szybko znaleźć się w centrum, to jeszcze można przepłynąć się rzeką, co jest dodatkowym bonusem, bo widzicie cały Bangkok i rzeczywiście nabiera to miasto jeszcze dodatkowego takiego kształtu, bo z poziomu wody wygląda ono zupełnie inaczej. Z przyjemnością zobaczę, ja nigdy nie płynęłam Chao Phraya. No i wsiadamy. Ogólnie bardzo polecamy wypad tą łódką. Jest tutaj naprawdę bardzo przyjemnie. Można chwilę się zrelaksować, patrzeć na prawy i lewy brzeg rzeki. To, na co polecam uważać, to słońce, bo pomimo tego, że od wiatru wydaje się, że jest tutaj naprawdę chłodno, to słońce naprawdę praży, więc to, co Wam jeszcze polecamy za drugim, trzecim, czwartym razem, jak będziecie płynąć, to możecie się schować w cieniu pod pokładem. A tymczasem my płyniemy 10 przystanków z głównego piera, który tutaj jest przy BTS-ie. No i N10 to będzie przystanek, gdzie będziemy wysiadać. Tam będzie się znajdowała świątynia Wat Po, Wielki Pałac. No i będziemy mieli widok na
Wat Arun, czyli same historyczne centrum miasta. I dopłynęliśmy do przystanku Wat Arun. Wat Arun. Wat Arun. For passenger. Jednak postanowiliśmy wysiąść z przystanek wcześniej i zobaczymy Wat Arun, czyli tą świątynię. Thank you. Darmowa woda z biletem, super. Wat Arun. Dostaliśmy pieczątkę. Nic nie widzę, tak słońce świeci, ale mam nadzieję, że wy widzicie. A świątynia otwarta od 8 do 6:30 codziennie. Witamy ze świątyni Wat Arun. Parę ogólnych informacji na początek. Wejście do świątyni kosztuje 100 batów od osoby. Też taki mały tip, dają tutaj darmową wodę. A drugi mały tip, jestem w shortach, wszedłem. Potwierdzam. Więc mają tutaj dość liberalne podejście. Z doświadczenia wiem, że zawsze tak było. Do innych świątyń, przede wszystkim do pałacu, nie mają takiego podejścia, więc pomimo tego, że tutaj w shortach udało mi się wejść, dziewczyny też niektóre chodzą z odsłoniętymi ramionami, to musicie zwrócić na to uwagę i lepiej być przygotowanym, bo jeżeli nie macie dużo czasu i tylko jedną możliwość, żeby tutaj przyjechać, no to głupio by było, żeby nie wejść. Na wejściu stała jeszcze pani, która sprzedawała kocyki, to znaczy wypożyczała kocyki, gdyby ktoś potrzebował, ale rzeczywiście no, lepiej mieć swój. Ale nie zwracają na to uwagi, udało się wejść, także idziemy zwiedzać. Chcę jeszcze dodać, że świątynia, choć piękna i sam jej wygląd jest wspaniały, ona jest też dość błyszcząca, dlatego że składa się z milionów kawałków chińskiej porcelany. I naprawdę warto tu przyjechać i naprawdę fajnie tu przyjść, ale są tu setki, tysiące ludzi i naprawdę normalnie powinniśmy sobie chodzić po tej świątyni, tam są specjalne schody, na które można wejść. Dzisiaj to się nie uda, dzisiaj mamy setki fotografów, setki ludzi, którzy są fotografowani, więc wydaje nam się, że my dzisiaj sobie tak przejdziemy dookoła i popatrzymy sobie na tą świątynię troszeczkę z dystansu. Tutaj również jesteśmy edukowani na temat tego, co można robić, a czego nie można. I na przykład nie można tatuować sobie głowy Buddy. Idziemy sobie właśnie wzdłuż świątyni. Jest bardzo tłoczno dzisiaj. Nawet jakaś pani z selfie-stickiem tutaj chodzi, także rzeczywiście tłoczno strasznie. Wszyscy się przepychają, wszyscy robią zdjęcia, ale jest dużo osób w tradycyjnych strojach i to jest na pewno mega na plus, fajne. Fajny klimat, no. Tak. Ciężko zrobić fajne zdjęcia albo fajne ujęcia, ale fajny Tak. ten. Ale wszędzie są ludzie, wszędzie fotografowie i wszędzie się pchają w kadr wszyscy. Udało nam się rozwikłać jedną tajemnicę. Przypatruję się bacznie ludziom, których języka ja nie rozumiem, a Gabi ich jakoś rozpoznaje. Okazało się, że Większość ludzi, którzy są ubrani w te chińskie, tajskie tradycyjne stroje, to Chińczycy. Voila! Chińczycy. Panie, które idą, to nie wiem, ale tam są Chinki. Chińczycy. Chińczycy. Wszędzie Chińczycy. Widzę, że to również ulubiona poza fotografów. Wszystkie panie są tak fotografowane tutaj. Tam kolejna, tutaj jedna. Właśnie przyszliśmy Wat Arun tam najwyżej, gdzie się da dookoła. W każdym zakamarku stoją ludzie, fotografowie, jest bardzo ciężko przejść, bardzo dużo ludzi. Mało przyjemności z tego.
Dzisiaj rzeczywiście jest full, także my powoli już zbieramy się dalej, ale tak jak mówimy, warto tu przyjść, nawet jeżeli jest full ludzi, jeżeli macie możliwość przyjść tu na zachód słońca, jeżeli macie możliwość przyjść tutaj bardzo wcześnie, oczywiście, że polecamy, ale nawet z tym tłumem ludzi jest tutaj taka naprawdę magiczna atmosfera, więc dla nas na pewno to miejsce to jest must see w Bangkoku. Dokładnie. Papa. Wychodzimy. Tutaj jest jakiś świątyń. Wchodzi się bez butów, więc trzeba to zaakceptować i iść na bosaka. Dzwon. Na szczęście. Co ciekawe, pagoda, która jest wizytówką nie tylko tej świątyni, ale także całego Bangkoku, czyli ta budowla znajdująca się za mną, nie jest wcale głównym miejscem świątyni i nie jest to także najstarsze miejsce, które zostało tutaj zbudowane. Najstarszą częścią jest ten budynek, który znajduje się z drugiej strony i tam można znaleźć setki posągów Buddy, no i tego jednego głównego w samym centrum świątyni. Historia Wat Arun jest naprawdę fascynująca. Sięga ona XVII wieku, ale już wcześniej, nawet przed tym jak stolica była w Bangkoku, czczono tutaj Boga Aruna. Dopiero później została ta świątynia przekształcona w świątynię buddyjską. No i tak od 1767, kiedy król Tasin przeniósł stolicę z Ayutthaya do Bangkoku, świątynia ta jest jednym z najbardziej i najlepiej zachowanych miejsc kultu buddyjskiego w Bangkoku. Wejścia do głównej świątyni strzegą te dwa bożki. Świątynia robi naprawdę niesamowite wrażenie, ale rzeczywiście dzisiejsza ilość ludzi jest nieco przytłaczająca. I z tego pięknego miejsca będziemy się już żegnać ze świątynią Wat Arun. Teraz płyniemy dalej do centrum Bangkoku. Kolejny protip, żeby tutaj się dostać, trzeba wziąć łódkę, taki ferry, który pływa z jednej strony na drugą i pamiętajcie, on kosztuje 5 batów, także dwie osoby 10 batów, nie dajcie się naciągnąć na żadne łódki. Mój świetny, super extra cool plecaczek nie przetrwał spotkania z Wat Arun, no ale już kończymy, siadamy, więc damy radę. Jest to dzień numer 2 z naszej 7-miesięcznej wyprawy, więc chyba będzie trzeba kupić coś nowego. Znajdziemy. Protip, jak wracacie łódeczką z Wat Arun, siadajcie z prawej strony, nie z lewej. Tam jest świątynia, a tu jesteśmy my. I już dobijamy do doku po drugiej stronie. A tu kolejka o zachodzie słońca do wejścia na łódeczkę i do przepłynięcia do Wat Arun. Ciągnie się i ciągnie. Końca nie widać.
Dobra, powiem tak, myślałam, że to się kończy tu przy wejściu, a to się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Każdy chce się dostać do Wadaru na zachód słońca. Świątynia zaliczona. A teraz pora na jedzenie. O, dzisiaj mamy bardzo ładny zachód słońca. Także naprawdę warto tu przyjść. Przepiękne miejsce. A oto najsłynniejszy spot, żeby podziwiać zachód słońca. Oznaczymy go wam, jak nam się jakoś uda. Ale naprawdę każdy wieczór warto tutaj spędzić. Żegnamy się już z wami w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Watarun się wam podobała. Żegnamy się z wami z najfajniejszego spotu na podziwianie zachodu słońca wraz ze świątynią Watarun. No i cóż, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie suba, dajcie lajka. No i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć. A na koniec wracamy do